puso en una cruz por ti y por mí, porque tú y yo merecíamos la muerte. Pero Él dijo: no, yo no quiero que ellos mueran. Yo sé que ellos merecen la muerte porque ellos son pecadores, pero yo los voy a limpiar. Yo los voy a hacer aceptos en mí delante de la presencia del Padre, y yo voy a morir por ellos. Y el Cordero Santo inmolado, Él fue y murió por ti, por mí en esa cruz. Él derramó hasta la última gota de su sangre para que tú y yo tengamos vida, para que tú y yo fuéramos perdonados, para que nuestros pecados se quitaran de en medio. Él mismo dijo: yo pongo mi vida, nadie me la quita, y yo lo voy a hacer porque los amo. Y nadie ha podido entender tan grande amor. Él es santo, poderoso. No sé si puedes cantarlo conmigo en esta hora. Nunca duermes, no desmayas, permaneces fiel. El león vendrá, tu nombre siempre será admirable, consejero, príncipe de paz. Poderoso Dios, nunca duermes, no desmayas, permaneces fiel. Aleluya, tu nombre siempre será admirable, consejero, príncipe de paz. Cordero poderoso, el que merece toda gloria en esta noche, el que merece toda alabanza, el que merece bendición, el que merece que levante sus manos y le adore a Él, el que está presente, el admirable, el consejero, el príncipe de paz. Aleluya. Eres santo. Gracias, Señor, por esta noche. Gracias porque tú te mueves en los corazones en este lugar. Gracias porque aunque no te vemos, sabemos que estás aquí. Como esa fogata arde, así arde el fuego del Espíritu Santo en este lugar. Así arde el fuego en el lugar que Él escogió para que more su presencia. Aleluya. Puedes levantarle un aplauso bien fuerte, bien fuerte, bien fuerte. Es para Él, no es para mí. Vamos, dáselo con el corazón. Dale ese aplauso a su presencia. Él es el que merece toda la gloria, todo el honor. Aleluya. Sigue adorándolo a Él, sigue bendiciéndolo a Él. Esta es noche de fogata con el Espíritu Santo.